Siemanko, witajcie na kanale Git, z Wami Doman. Zapraszam na test najnowszej odsłony Suzuki Swift Sport. Czy ten mały żółtek może zachwycić? Przekonajmy się. Od razu zdradzę, że mamy tutaj do czynienia z silnikiem 1.4 Booster Jet o mocy 140 koni mechanicznych. Po pierwszym spojrzeniu na Swifta Sport możecie pomyśleć, że to rasowy hotchatch, jednak mimo naprawdę niezłych osiągów nie przypisywałbym go do tej kategorii. 140 koni to jednak trochę za mało. Mimo wszystko to najlepszy Swift, jakim jeździłem. Sprawdźcie na naszym kanale testy słabszego benzyniaka i hybrydy. Testowana wersja to podrasowana stylistycznie karoseria, więcej mocy i usztywnione zawieszenie. Zdecydowanie najlepiej prezentuje się w tej żółtej wersji, która podkreśla jego charakter. Mamy bardziej agresywny front i szerszy grill, w pełni LED-owe reflektory, a z tyłu dyfuzor i zmieniony układ wydechowy. Swoje robi też spoiler i dokładki progowe na bokach, wsparte przez 17-calowe felgi dedykowane dla tej wersji. Swift Sport w przeciwieństwie do poprzedniej generacji jest jedynie 5-drzwiowy, ale to dobrze. W kwestii wymiarów niemal 3,9 metra długości, nieco ponad 1,7 metra szerokości i 1,5 metra wysokości, a do tego skromny rozstaw osi, jedynie 2,4 metra, który nie przekłada się na imponującą przestrzeń we wnętrzu. Tylna kanapa została co prawda zaprojektowana na potrzeby 3 osób, ale wygodnie będą podróżować 2 lub dzieci. Jeśli już musimy tam siedzieć, to zalecamy podróżowanie na krótszych odcinkach. Szału nie robi też bagażnik, bo pomieści jedynie 265 litrów, ale biorąc pod uwagę wymiary autka, można się tego spodziewać. W Swifcie Sport najważniejszy jest jednak komfort na przednich fotelach, a te są świetne. Mają zintegrowane zagłówki, dobrze trzymają ciało w zakrętach, ale mają też jednocześnie dość ograniczony zakres regulacji. Mimo to dobrze czuć się będą w nich nawet wyższe i nieco większe osoby. Z czernią we wnętrzu nieźle kontrastuje czerwona nić i kilka dodatkowych wstawek, jak czerwono-czarne listwy na boczkach drzwi w tunelu środkowym czy na desce. Fajnie prezentuje się spłaszczona multimedialna kierownica i nieco usportowione zegary z cyfrowym wyświetlaczem z najważniejszymi danymi komputera pokładowego, które znalazły się pomiędzy zegarami. Cała deska rozdzielcza została wykonana z niezłych, choć twardych materiałów i w Swifcie Sport zdecydowanie nie możemy narzekać na nudę. Wszystko jest przemyślane i w zasięgu ręki, z kilkoma praktycznymi schowkami. Elektronika, którą znajdziemy na pokładzie, to tak naprawdę nieco rozbudowane elementy standardowego Swifta, głównie jeśli chodzi o centralny wyświetlacz z systemem multimedialnym, z niezłą nawigacją, systemem audio i oczywiście kamerką cofania. Testowany Swift to też kilka ciekawych wspomagaczy, jak system autonomicznego hamowania, układ ostrzegający przed zjechaniem z pasa ruchu i powiązany z tym adaptacyjny tempomat oraz asystent świateł drogowych. Nowy Swift Sport, jak się pewnie spodziewacie, jest lekki, waży zaledwie 975 kg, dynamiczny i naprawdę nieźle wyposażony. Swift Sport nie należy do najzrywniejszych, ale i na brak emocji nie będziemy w nim narzekać. Mamy turbo doładowanego 4-cylindrowego Booster Jetta o pojemności 1,4 litra oraz napęd na przód. Silnik osiąga moc 140 koni mechanicznych i 230 Nm momentu. Przekłada się to na około 8 sekund do setki i maksymalnie 210 km na godzinę. Suzuki poprawiło wynik poprzedniej generacji, ale wciąż odstaje od Polo GTI czy Clio RS. Fajnie, że mamy manual, bo 6-stopniowa skrzynia dobrze współgra z jednostką napędową. Przełożenia są krótkie, a biegi wchodzą całkiem precyzyjnie. Pedał gazu w podłogę nie oferuje jednak takich wrażeń, jakich moglibyśmy spodziewać się po tym aucie. Co prawda maksymalny moment dostępny jest w zakresie od 2,5 do 3,5 tysiąca obrotów i pozwala to nam naprawdę dynamicznie śmigać na pierwszych metrach albo w zakrętach, ale jednocześnie Suzuki mogło dorzucić tu jeszcze więcej koni i momentu. Brakuje też trochę sportowego brzmienia, które da się usłyszeć dosłownie przez chwilę.
Czuć, że Suzuki chciało, by to auto było jak najbardziej cywilne, a jednocześnie zapewniało uśmiech na twarzy. Kabina jest zaskakująco dobrze wyciszona i spokojnie możemy rozmawiać nawet przy prędkościach autostradowych. W kwestii prowadzenia układ kierowniczy, choć wspomagany elektrycznie, stawia przyjemny opór i dobrze przekazuje informacje z drogi. Swifta możemy szybko wyczuć i docenimy jego zwinność oraz zdolność do szybkiego pokonywania zakrętów. Z drugiej strony idealnie sprawdzi się do typowo miejskiej jazdy. Zawieszenie, choć usztywnione i obniżone, mamy około 12 cm, zapewnia dobre tłumienie, a niewielkie gabaryty ułatwią parkowanie. Suzuki Swift Sport nie jest hothaczem. Jest taki nie za szybki, nie za wolny. A przy tym nie ma przesadzonego apetytu na paliwo, bo spalanie na poziomie nieco ponad 8 litrów przy dynamicznej jeździe to dobry wynik. Spokojnie możemy zejść nawet poniżej 8. Doskwierać będzie jednak mały bak, jedynie 37 litrów. Swifta Sport dostaniemy za około 80 tysięcy złotych. Cena niezła, ale też niewiele mniej niż konkurencja, która potrafi być bardziej agresywna i sportowa. Pytanie, czego po takim aucie oczekujecie? Nie ma strzałów z wydechu, ale moim zdaniem i tak Swifta Sport można polubić.